Inkuru nziza kuri bose. Inkuru nziza kuri bose ni ikiganiro utegurirwa kongera ugashikirizwa n'ishirahamwe Trans World Radio y'u Burundi. Wumva uremerewe ku mutima? Woba uruhijwe n'ivyaha? Akira umwami Yesu aguha amahoro. Ncuti mugenzi, mu mwanya w'ibiganiro by'ishirahamwe Trans World Radio y'u Burundi, mukunzi ikiganiro inkuru nziza kuri bose, Pastor Michel Ntamubano namanaki gutegurira nkongera nkaje gushikiriza. Ndakuramukije amahoro y'Imana data wa twese abane nawe. Ndaguhaye ikaze muno mwanya w'ikiganiro cawe kandi ndakwipfuriza guhezeranwa nanje. Ndakwibutse ko mu rukurikirane rw'ibiganiro tumaze iminsi dusangira bivuga ku masengesho, haraho twabonye ko Imana ishaka kwikumenya kandi gashaka kwimenya by'ukuri. Umuntu abona ico yarondeye kandi amenya ico yize. Umwete wakoresheje mu kurondera canke mu kwiga ni utuma uronka ningo gico warondeye canke ugatahura ningo gico wize. Uno munsi mu majambo tugiye gusangira ari mwiki ciyumviro kivuga ngo Yesu abonwa n'uwo bishaka. Ushatse ko Yesu akubona arakubona, umurondeye uramuronka. Reka twishimikiza aya majambo dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice ca 12, turasoma duhereye ku murongo wa 20 tugeze ku murongo wa 23. Abigishwa bagomba kuraba Yesu. Harabagiriki bamwe mu baduze gusenga mu minsi mikuru bashikira Filipo w'i Betsaida i Galilaya, baramwinginga bati, mugenzi, turagomba kuraba Yesu. Filipo araza bibarira Andereya. Andereya na Filipo baraza bibarira Yesu. Yesu arabishura ati, igihe kirageze cyuko umwana w'umuntu ahabwa ubwiza bwiwe. Imana ishimwe cyane. Amajambo atubariye inkuru, kandi iyi nkuru tuyivuze mu majambo make. Ibi byabaye bikurikiranye n'ibindi bihe Yesu yagiranye n'abigishwa biwe, kandi ibyo bihe byakoze kuri bamwe bamwe bavyiyumvira ko ugutandukanye. Muri ibyo bihe Yesu yahawe icubahiro nk'igihabwa umwami, gusigwa amavuta atamirana no kwakirwa mu gisagara agendera ku nyana y'indogoba. Ivyo vyatumye Yesu by'ukuri abantu bamutahura nk'umwami. Nivyo abigishwa biwe abo batanguranye bari barajijutse bemera ko ari umwami, ariko hari n'abandi nabo bari bakijijanye imitima. Hari n'abandi nabo bari bakizazaniwe, na cane cane abafarisayo. Munano majambo dusomye avuga ku Bagiriki, kandi naho Bibiliya ivuze ngo ntibari bose. Habayeho umuco umwe w'Abagiriki nabo bari baraduze gusenga mu minsi mikuru, bari barumvise ibya Yesu, nuko bagoberwe kuduga i Galilaya gusenga. Niko gushikira rero Filipo, baramwinginga, bamusabye uruhusha, baramwinginga ngo bashikire imbere kuri Yesu, abasabire audience, abasabire bashika hari bamurabe. Aba bantu kumuraba biboneka ko kumbure batari bwamubone, bari baramwumvise gusa ariko ntibari bwamubone. Bari bifuje rero kumuraba ngo babone uwo muntu bumvise, bityo kugira ngo ibyo bumvise nibyo biboneye bihurize hamwe kugira ngo bashobore kumenya Yesu. Juti yanje nyumviriza, kugira ngo menye ikintu ubanza kumva inkuru zaco hamuka kibonera. Muri uko kukibona kandi hari n'ibindi bintu bisabwa gukora, kumbure urakorako. Burya kuraba Yesu hari kwiyongera ko n'akandi kantu kumbure bamukoze mu ntoki cyangwa bakamukorako. Ibyo byose ni ibimenyetso bigenda bibaho urukurikirane kugira ngo umuntu abone neza ico ariko ararondera, atahure neza ico ariko ashaka kumenya. Nuko rero babwira Filipo ati, mugenzi, turagomba kuraba Yesu. Kandi Filipo uyu nawe ntiyabyigumijemwo, yabibariye Andereya. Kandi Filipo na Andereya aba bari abantu badasanzwe kuri Yesu. Niko kuza bompi uko ari babiri babibarira Yesu. Yesu byaramushimishije cyane. Ni impamvu cye byamushimishije nuko yari yazanywe no kurondera abantu nk'abo, kandi mubo yaje kurondera harimo nawe umugenzi utari bwamwakire. Jewe yarandondeye, arampamagara ndamwitaba, ndamwegera, mbuwo mu bwami bwiwe. Nawe utari bwabikore aracakurondera, kandi ijwi riguhamagara niri ry'uno munsi yakuntumyeko. Yesu
byaramuhimbaye. Abishura ati iki gihe kirageze cuko umwana w'umuntu ahabwa ubwiza bwiwe. Uyu mwana w'umuntu yavuga niwe nyene Yesu Kristo yivuga ko ari we agera ahabwa ubwiza. Mugenzi unyumviriza, nuno munsi hari abantu bashaka kubona Yesu, ariko bagashaka kumubona mu bihe bitandukanye n'ivyaba bigishwa biwe bashaka kumubonamwo, canke mu bihe bitandukanye n'ivyaba bagira iki bashaka kumubonamwo. Uno munsi abantu bashaka kubona Yesu akora ibitangaza mu gukiza abarwaye, bashaka kubona Yesu yiyerekana agakuraho ubukene abantu bakagira ubuzima bwiza, bashaka kubona Yesu yiyerekana abantu bakava mu gahahazo baba barimwo, bakava mu vyago. Bashaka ko Yesu yerekana ngo bave mu madeni, bashaka ko Yesu yerekana mu mitwaro itandukanye canke mu mageragezwa atandukanye, niho bashaka kubonera Yesu. Yamara Bibiliya ntiyatubwiye ko abagira iki icatuma bifuza kuraba Yesu zoba zari ingorane bari bafise, oya. Ariko abakino gihe bashaka ko Yesu yigaragaza, bashaka kumubonera ku rubuga rw'ingorane baba barimwo. Ico no kubwira nuko ibitangaza Yesu Kristo yamye abikora, n'uyu munsi aracabikora kandi azobandanya abikora. Kimwe gusa, abikorera uwashaka. Nico gituma twabonye mu kigwa carangiye ko hariho bamwe basenga bakishurwa n'ingoga, abandi bagasenga ariko kandi inyishu zabo zikaza zitevye. Ntitwavuga rero ngo uwishuwe n'ingoga nuko yasenze cane canke yasenze neza kurusha uwundi, oya, vyose Imana ibikorera ahishakiye. Nshuti yanje unyumviriza, ibitangaza biba kugira ngo abandi bavyumvise canke babibonye baheze bizere Yesu Kristo. Naba bagira iki rero bakozwe ko n'intahe bumvise z'ibyo Yesu yakoze, niko guca baza kumuraba. Umusamariyakazi yahinze umushyitsi, ubwo yahuraga n'umuyuda muganiriza neza. Byari ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamariya neza. Bahoraga bahanganye bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca. Uyu wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya mugore, maze biba akarusho ubwo yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe, ahubwo ahuye na Mesiya. Bimwanga mu nda kwifata biramugora, azamuka umudugudu asakuza ati bagenzi mpuye na Mesiya. Nimunege ndirimbe nahuye na Mesiya, kandi guhura n'uwo Mesiya si bisanzwe. Uwahuye nawe ahinduka mushya, ahandi mwari munsi narahimutse ubu ndi mushya. Dusome mu gitabo ca Zaburi ya 23, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4. Ano majambo aravuga ngo, aya majambo benshi barayaze ku mutwe, ariko ngira ndayagusomere. Uhoraho niwe mwungere wanje sinzokena, ambyagiza mu bugingo, ambyagiza mu buragiro bw'ubwatsi butotahaye, andongorera iruhande y'amazi adasuma, aremesha umutima wanje, anyobora mu nzira zo kugororoka ku bw'izina ryiwe. Mbere naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nanje. Inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nivyo bimpumuriza. Imana ishimwe cane. Ano majambo avuze ku mwungere. Dawidi yavuze ngo Uhoraho niwe mwungere wanje. Intama ifise umwungere, kandi umwungere ayitayeho ayibabaye, iba iri mu mutekano. Kandi intama
canke imikuku iri mu mutekano irabimenya, nawe ubwawe uziravye ukabona vy'ukuri ko izo ntama zitekanye. Iyumvire rero nimba intama canke igikoko co kumva ko gitekaniwe kiragiwe n'umwana w'umuntu, mbega umuntu we afise uhoraho nk'umwungere ntiwokumva ko afise umutekano birushirije? Uyu mutekano Dawidi avuga si uwo kubaho yidegembya gusa canke anezerewe kubera ko afise amahoro canke acungereye umutekano, ariko kandi anavuga ngo sinzokena. Umwungere mwiza agaburira intama kandi akazishira mu buragiro bwiza ahari ubwatsi butotahaye intama zishobora kurya zigahaga. Mbega twebwe dufise uhoraho nk'umwungere wacu twokena iki? Njuti yanje, nivyo kuri ko ufise imitwaro myinshi, hariho byinshi ushaka ko Imana igukorera, ariko menya ngo igikwiriye uno mwanya, menya ko igikwiriye uno mwanya ari ugusuzuma neza urabe ku vy'ukuri uhoraho ari we mwungeri wawe. Bibiliya yambwira ngo Yesu yabwiye abigishwa biwe ko ari we mwungere mwiza kandi ababaye intama, ngo abandi bungere bose n'abacangero. Iki gihe yariko avuga abo bungere baragiye ubusho bw'Imana, ko intama yose iri kumwe n'umwungere yiyumva ko itekanye kandi ikingiwe, yikuye mu mukuku ikazimira, ibibangamiwe cane, ibiri andanje. Bibiliya irakuburira wewe nanje, twebwe twahisemwo kuba mu busho bw'Imana, abaragiwe n'umwungere atazimiza ari we Yesu Kristo. Atubwire ciye muri ikete rya mbere ryanditswe na Petero igice ca 5 ku murongo w'8, aho avuga ngo mwirinde ibiboreza mwame mugavye. Na cane cane ningobye kuvuga rero ko aya majambo akurikira ngo umwansi wanyu ari we Satani agendagenda nk'intambwe yivuga arondera uwarotsa. Intama iyo igiye kure y'umwungere idubu rishobora kugitwara. Niko n'umukristo canke umuntu wese yamenye Imana iyo avuye ku Mana akaja kure agasubira mw'isi yo yahoze, aba yitaye mu vyara vya Satani, abagiye ahantu Satani ashobora gusubira kumwigarurira. Ico gihe agira ubuzima bubi, nta mutekano ashobora kugira kuko yikuye mu biganza vy'uhoraho. Satani nta vyiza aronderera abantu bitirirwa Imana. Nimba utagavye, Satani ngo agendagenda nk'intambwe yivuga, ngo kandi arondera uwagusha, arondera uwarotsa. Wewe waguye wavuye ku Mana, Satani yaramaze kugushikira kandi kugufata ni kimwe. Ako nk'uko intambwe irokeje umuntu adasubira kubaho, niko na Satani amaze kugufata akakugumya, uhomba ubugingo budashira, iherezo ryawe rikazoba ryo mu muriro. Biba bigeranijwe rero n'intambwe yarokeje umuntu kuko adasubira kugaruka ngo abe muzima. Nawe ni wava muri ubu buzima bw'umubiri ugapfana ivyaha utihanye, uzozukira umubabaro udashira nk'umuntu yarokejwe n'intambwe. Yamara intambwe ikurikira umwungere ntacitinya. Dusomye mu gitabo ca Rusi igice ca mbere ku murongo wa 16 haravuga ngo Rusi aramwishura ati, reka kunyinginga kuguheba no gusubira inyuma ngo singukurikire, kuko aho uzoja ariho nzoja kandi aho uzorara ariho nzorara. Ihanga ryanyu niryo rizoba ihanga ryanje, Imana yawe niyo izoba Imana yanje. Uku kuntu Rusi yishuye Naomi byabonetse vy'ukuri ko Rusi yiyemeje kugumana na nyinabukwe Naomi kandi ko atacohirahira ngo kimutandukanye nawe. Aya majambo akomeye yayavuze amaramaje kugumana nawe, avuga ngo ihanga ryanyu niryo rizoba ihanga ryanje, Imana yawe niyo izoba Imana yanje. Aha yarasinye, yarashize ku mukono ko atacashobora kumutandukanya nawe. Kandi wandanije gusoma uzobona ko Rusi yahavuye aronka umugisha udasanzwe, asubira kuba ku rugo. Nawe niwiyegurira ubugombe bwa Yesu Kristo ukemera kubana nawe ubutakivana, imigisha yose yagusezeraniye izogushika ko nta kabuza. Imana irashaka kuyimenya vy'ukuri ukimatanya nayo biciye mu kwimatanya na Yesu Kristo umwami wawe, umucunguzi wawe. Kandi twabonye ngo uyu Yesu Kristo nyene atwita abavukanyi biwe, kuko igihe twimatanije nawe ngo mbere tuzobanaho nawe no mwijuru kwa Se, tubaneho ibihe bidashira mu munezero yateguriye
abo yaje kurondera bakamwakira, bakagumana nawe, bakamwakira, bagapfana nawe, bakazuranwa nawe, bakazobanaho nawe, bakagendana nawe, bari kwamushingira intahe bamukorera gushitsa igihe cabo co kuba mw'isi giheze bakimburwa. Sinzi wewe ibyawe ingene bimeze. Yesu yaraje kukurondera, akurihira ideni rikomeye wari ufise ry'ivyaha, wari gupfa rubi, nta bugingo budashira wari kuzohabwa, ariko yemera kwishiraho ububi bwawe, yishirako ibyaha vyawe, yemera kwishiraho umuvumo kubwo kumanikwa ku giti, kuko byari byanditswe ngo haravumwe uwumanitswe ku giti. Ariko kandi ijambo ry'Imana ryongera kambira ngo haravumwe uwizigira umwana w'umuntu, ngo kuko azopfa agahinduka ubusa kandi mu nyuma ntazo yibukwe. Kw'iriba n'ishuri ridasanzwe, aho umwigisha mwiza Yesu aduhera isomo ridasanzwe ku mibanire ikwiye kuturanga, kugira ibyo tudahuza n'ibintu bizahoraho kugeza ku iherezo ry'isi, ariko ntibikwiriye gutuma tubaho duhanganye turebana ingwe. Gerageza umbere udasanzwe, maze nanjye nkubere udasanzwe, twigire ku birenge bya Kristo Yesu, ari we buye ryo mu mfuruka, rihurirwaho n'inkuta zose, niwe muhuza w'ibyahoze bidahura, Yuda n'i Samariya, abahuye nawe bahinduka badasanzwe. Nimuneke ndirimbe, nahuye na Mesiya, kandi guhura n'uwo Mesiya si bisanzwe, uwahuye nawe ahinduka mushya, ahandi mwari munsi narahindutse ubu ndi mushya. Yesu ariho ku bwawe, numwe yakubabarijwe, numwe yaje gukura mu ngaruka z'ivyaha, arirwo rupfu rw'ibihe bidashira, arirwo kandi gutandukana n'Imana ibihe bidashira. Yazanye umugisha kugira ngo umwizera wese azahabwe ubugingo budashira kandi abo mwana w'Imana. None wowe urindiriye iki? Iyi si uyitezemwo iki? Mbega iherezo ryawe rizobirihe? Ico kubera ciza nuko ufata ingingo ukavuga uti, Mana nzima, ndatahuye ko ndi umunyavyaha, kandi ko wazimiye wese amirwa na Satani agatandukanwa n'Imana ibihe bidashira. Ndigaye ko nasubye inyuma, ndigaye ko numvise ijwi ryawe kenshi nkanka kwitaba, ariko ubu ndaje, nungire ikigongwe, unkureho ibicumuro byanje byose, nunshire mu muryango w'abakwizera, wamane nanje, unshoboze kugendana nawe no kugushingira intahe, kugira ngo nze mpabwe umugabane wateguriye abakwizeye bose, aribwo bugingo budashira tuzohabwa mu ijuru. Amen. Wakoze mugenzi kuba watuye ayo majambo kugira ngo usubire mu migenderanire myiza n'Imana. Reka nanje nsenge. Mwami Imana uri mu ijuru, Data wa twese uhoraho, izina ryawe nirahabwa icubahiro, uragahezagirwa kuko umugambi ufise ku bantu waremye ugenda ugaragazwa nuko barondera ubugira, kandi iyo bazimiye bagasubira inyuma, n'ingene wiyegereza abatarakizwa. Ufise ukuntu uvugana nabo biciye mu ijambo ryawe, kandi nanje uno munsi wabantumyeko uyafashe ingingo yo kuva mu vyaha, n'uyafashe ingingo yo gusubira kuvyuka yari yarasubiye inyuma. Ndabasengeye ngo biyegerezanye imbabazi, ubaharire ibyaha byabo, amazina yabo biyongere kwandika mu gitabo c'ubugingo. Mana, nusubire ugendane nabo, kandi ubashoboze kugenda bejejwe, bagushingire intahe bagukorere mu gihe bazoba bakiriho, kugira ngo igihe uzogarukira baze bagusanganire, kandi baze baragwe umwandu w'ubuzima budashira mu ijuru. Ndasengeye abarwaye bose ngo bakize mu izina rya Yesu. Ugenagene mu gihugu c'u Burundi, igihuhusi c'ibigwara gikurweho mu izina rya Yesu. Amaraso ya Kristo amijagirwe ku gihugu cacu c'u Burundi,
mu izina rya Yesu dusabye impore impande zose, dusabye umutekano n'iterambere rirama, kandi dusabye amahoro yo mu mutima ayahabwa bakwizeye kandi bakugumije. Ibihanze abantu bawe uhangane navyo, kandi kubukwaye kubushobozi kube hejuru y'Uburundi, kuturinde kandi kuduhezagire. Nsenze mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Mugenzi wampaye akanya ko kunyumviriza, ndagushimiye cyane. Nizere ko wahezagiwe, kandi ndanezerwa niwanshingire ntahe y'icagufashije. Naho ubutaha uhoraho waduhana umugisha. Shalom. Niboneke ndirinde nahuye na Mesiya, kandi guhura n'uwo Mesiya si bisanzwe. Uwahuye nawe ahinduka musha, ahandi mwari munsi narahingutse ubu ndi musha. Niboneke ndirinde nahuye na Mesiya, kandi guhura n'uwo Mesiya si bisanzwe. Uwahuye nawe ahinduka musha, ahandi mwari munsi narahingutse ubu ndi musha. Ico cari ikiganiro inkuru nziza kuri bose. Ushaka kugishigikira, kutwunganira canke ufise ikibazo, twakure canke urungwe ku butumwa bugufi na WhatsApp kuri iyi nimero ikurikira: 69 720 767. Turonderere kuri Facebook ni TWR Burundi. Ushobora no kutwandikira kuri email yitwa twrburundi@gmail.com. Ushobora no kutwakura kuri nimero 22 24 26 57 ku masaha y'akazi. Imana iguhezagire.